Beannachd Dhè dhuibh. Is mise Goiridh agus càit a bheil sinn an-diugh, tha sinn anns an taigh-bheag. Agus tha mi a' dol a dh'ionnsachadh beagan de Ghàidhlig dhuibh mun taigh-bheag. Seo an taigh-bheag, an taigh-beag, ach tha sinn anns an taigh-bheag, anns an taigh-bheag. Agus tha rudan anns an taigh-bheag nach eil ann an àiteachan eile. Tha mias an seo, bidh feadhainn ag ràdh gu nàdarrach sinc agus anns an t-sinc, cuiridh mi seo anns an t-sinc. No mas e mias, seo a' mhias, is cuiridh mi seo anns a' mhèis, anns a' mhèis. Glè mhath. Agus shìos an seo, tha a' phoit mhòr, a' phoit mhòr, chan eil sin ann an seòmar sam bith eile, tha mi an dòchas nach eil, co-dhiù. Agus air a' mhèis an seo, no air an t-sinc, tha goc, goc, tha sin, goc. Agus rud eile a th' anns an taigh-bheag, tha sgàthan. 'S e sgàthan mòr a tha seo, sgàthan mòr, tha solas ann. Tha ballachan, tha doras, tha làmhan dorais ann. Ann an seo, tha an draighneach, cuideachd, cuiridh tu rudan anns an draighneach. Sin. Tha pàipear sròin, pàipear sròin ann, agus am pàipear a tha seo, seo pàipear tòn. Pàipear tòn ann an sin. Glè mhath. Rud eile a th' againn an seo, tha searadair, searadair, searadairean, searadair, searadairean. An searadair seo, seo searadair beag, searadair beag, searadair meadhanach, searadair meadhanach agus searadair mòr. Agus dè feum a th' ann an searadair? Uill, searadair beag, tha searadair beag math airson aodann no làmhan a ghlanadh, tha mi a' glanadh, a' glanadh, no bidh feadhainn eile ag ràdh a' nighe, tha mi a' nighe m' aodann le uisge, sin, uisge teth, agus le siabann, siabann, an seo, siabann. Agus cleachdaidh mi searadair beag son sin, tha mi a' glanadh m' aodann leis an t-searadair beag. Nuair a nì mi sin, feumaidh mi tiormachadh, okay? Agus bidh mi tiormachadh leis an t-searadair mhòr. Gu sònraichte ma tha mi air tighinn às an fhras, sin, a' tiormachadh, a' tiormachadh. Glè mhath. Agus rud a tha seo, seo aolachan, aolachan, crochaidh mi seo air an aolachan, crochaidh mi sin air an aolachan. Rudan beag eile, ma nì mi m' falt, chan eil mòran an sin, ach falt, ma nì mi falt, gun tiormaich mi sin le searadair mòr agus le tiormadair fuilt. Tiormadair fuilt. Sin. Glè mhath. Rudan eile a th' againn an seo, mar a thuirt mi, tha siabann, siabann. Ghlan mi m' aodann leis an t-siabann, leis an t-siabann. Agus seo siabann fuilt. Cuiridh tu beagan de sin air do làimh agus nì thu am falt agad, sin. Agus seo, seo fiacail, fiacail, fiaclan, fiacail, fiaclan, fiacail, fiaclan, agus seo uachdar fhiaclan, uachdar fhiaclan, uachdar fhiaclan. Seo bruis, bruis fhiaclan. Okay. Agus coimheadaibh sìos an sin. Sìos an sin. Seo bruis fhiaclan agus seo ràsar, ràsar. Tha feusag orm, seo, feusag, seo an fheusag orm. Agus a h-uile madainn, cuiridh mi an fheusag dhìom le ràsar. Ràsar. Ràsar agus uachdar na feusag, no cop na feusag. Sin as fheàrr, Cop na Feusag. Cop na Feusag. Agus co-dhiù, sin beagan de rudan, ò, tha rud beag a bharrachd ann. Agus sin, tha mi a' dol a shealltainn dhuibh a-nis. Tha amar anns an taigh-bheag, amar, ma tha thu airson thu fhèin fhalcadh, a fhalcadh, thu fhèin fhalcadh, agus tha cùirtear, sin, anns an amar, cùirtear, agus shìos gu h-ìseal, anns an amar, tha an toll no an drain, an drain, agus tha goc ann, goc agus goc, agus shuas gu h-àrd, sin an steabhar. Tha steabhar ann cuideachd. Agus ann an seo, faodaidh tu fras a ghabhail. Ann an seo, faodaidh tu fras a ghabhail. Uill, tha mi an dòchas gum bi sin na chuideachadh dhuibh agus tapadh leibh agus cumaibh suas a' Ghàidhlig.